odwecie wyplułem z piernanaj. Błagam, nie dzwoń do rodziców, bo nie pojadę już na żadną kolonię, na swoją obronę. Nie mam nic, nie mam nic, nie mam nic. Jestem pterodaktylem, pterodaktylem. Nie mam wyboru, muszę latać jak muzyczka gra. Patera, bo robię fikoła, widownia nawet nie patrzy i dobrze. Jedyne co potrafię to puste, brudne słowa. To, że byłem na gazie, to skaradna obrona, nie warta wybaczenia. Gadzina taka jak ja, w kolejce do zbawienia, ostatni na kolanach. Nie zrobię jaskółki, ale mogę zrobić ciąg. Piu, piu, w koleżkę co mnie wydał. Lepiej zamykaj teraz swój kibel na klucz, bo pterodaktyl wleci tam na kabum. Co, jaka zbiórka, dopiero wstałem z łóżka. Piechotą na klasztory, nie, nie, jestem chory. Dajcie mi jeszcze pospać, stanę wieczorem jako nocna postać. Jestem pterodaktylem, pterodaktylem. Nie mam wyboru, muszę... Pani Luizo, nie wiedziałem, że to pani. Myślałem, że to jakaś małolata, co zapalenie napadła słowami, a ja w odwecie wyplułem z piernanaj. Błagam, nie dzwoń do rodziców, bo nie pojadę już na żadną kolonię, na swoją obronę. Nie mam nic, nie mam nic, nie mam nic. Jestem pterodaktylem, pterodaktylem. Nie mam wyboru, muszę latać jak muzyczka gra. Patera, bo robię fikoła, widownia nawet nie patrzy i dobrze. Jedyne co potrafię to puste, brudne słowa. To, że byłem na gazie, to skaradna obrona, nie warta wybaczenia. Gadzina taka jak ja, w kolejce do zbawienia, ostatni na kolanach. Nie zrobię jaskółki, ale mogę zrobić ciąg. Piu, piu, w koleżkę co mnie wydał. Lepiej zamykaj teraz swój kibel na klucz, bo pterodaktyl wleci tam na kabum. Co, jaka zbiórka, dopiero wstałem z łóżka. Piechotą na klasztory, nie, nie, jestem chory. Dajcie mi jeszcze pospać, stanę wieczorem jako nocna postać. Jestem pterodaktylem, pterodaktylem. Nie mam wyboru, muszę... Pani Luizo, nie wiedziałem, że to pani. Myślałem, że to jakaś małolata, co zapalenie napadła słowami, a ja w odwecie wyplułem z piernanaj. Błagam, nie dzwoń do rodziców, bo nie pojadę już na żadną kolonię, na swoją obronę. Nie mam nic, nie mam nic, nie mam nic. Jestem pterodaktylem, pterodaktylem. Nie mam wyboru, muszę latać jak muzyczka gra. Patera, bo robię fikoła, widownia nawet nie patrzy i dobrze. Jedyne co potrafię to puste, brudne słowa. To, że byłem na gazie, to skaradna obrona, nie warta wybaczenia. Gadzina taka jak ja, w kolejce do zbawienia, ostatni na kolanach. Nie zrobię jaskółki, ale mogę zrobić ciąg. Piu, piu, w koleżkę co mnie wydał. Lepiej zamykaj teraz swój kibel na klucz, bo pterodaktyl wleci tam na kabum. Co, jaka zbiórka, dopiero wstałem z łóżka. Piechotą na klasztory, nie, nie, jestem chory. Dajcie mi jeszcze pospać, stanę wieczorem jako nocna postać. Jestem pterodaktylem, pterodaktylem. Nie mam wyboru, muszę... Pani Luizo, nie wiedziałem, że to pani. Myślałem, że to jakaś małolata, co zapalenie napadła słowami, a ja w odwecie wyplułem z piernanaj. Błagam, nie dzwoń do rodziców, bo nie pojadę już na żadną kolonię, na swoją obronę. Nie mam nic, nie mam nic, nie mam nic. Jestem pterodaktylem, pterodaktylem. Nie mam wyboru, muszę latać jak
muzyczka gra. Patera, bo robię fikoła. Widownia nawet nie patrzy i dobrze. Jedyne co potrafię to puste, brudne słowa. To, że byłem na gazie, to szkaradna obrona. Nie warta wybaczenia, gadzina taka jak ja. W kolejce do zbawienia, ostatni na kolanach. Nie zrobię jaskółki, ale mogę zrobić ciąg. Piu, piu, w koleżkę co mnie wydał. Lepiej zamykaj teraz swój kibel na klucz. Bo pterodaktyl wleci tam na kabum. Co, jaka zbiórka, dopiero wstałem z łóżka. Piechotą na klasztory, nie, jestem chory. Dajcie mi jeszcze pospać, stanę wieczorem jako nocna postać. Jestem pterodaktylem, nie mam wyboru, muszę. Pani Luizo, nie wiedziałem, że to pani. Myślałem, że to jakaś małolata, co zapalenie napadła słowami. A ja w odwecie wyplułem spiernanaj. Błagam, nie dzwoń do rodziców, bo nie pojadę już na żadną kolonię. Na swoją obronę nie mam nic, nie mam nic, nie mam nic. Jestem pterodaktylem, nie mam wyboru, muszę latać jak muzyczka gra. Patera, bo robię fikoła. Widownia nawet nie patrzy i dobrze. Jedyne co potrafię to puste, brudne słowa. To, że byłem na gazie, to szkaradna obrona. Nie warta wybaczenia, gadzina taka jak ja. W kolejce do zbawienia, ostatni na kolanach. Nie zrobię jaskółki, ale mogę zrobić ciąg. Piu, piu, w koleżkę co mnie wydał. Lepiej zamykaj teraz swój kibel na klucz. Bo pterodaktyl wleci tam na kabum. Co, jaka zbiórka, dopiero wstałem z łóżka. Piechotą na klasztory, nie, jestem chory. Dajcie mi jeszcze pospać, stanę wieczorem jako nocna postać. Jestem pterodaktylem, nie mam wyboru, muszę. Pani Luizo, nie wiedziałem, że to pani. Myślałem, że to jakaś małola.